Liðsandinn, eins og segir, virkilega góður í liðinu og þetta ekki gert neitt nema bara bættan og eru menn að svona ákveðin léttir í hópnum. Við vorum að koma hérna inn í fyrsta skipti á heimsmeistaramót og eins og ég sagði áðan, vissum kannski ekki alveg út í hvað við vorum að fara og það alltaf þessi litli svona, þó að við höfum mikla trú á okkur, þá vitum við líka hvaðan við komum. Við erum líka í Ísland og erum að spila á móti risaþjóðum, þannig að maður vill held, sko, það alltaf þessi svona pínulitli svona ótti að fá skell kannski, þannig að það líka ákveðin léttir að hafa, þú veist, haldið þessar stórt þjóði skefjum og nú erum við komnir á blað og búnir að upplifa þetta og svona, þannig að það létti yfir hópnum og við erum bara brattir og tilbúnir í næsta slag.